number one currency Western Union pe vala au mai i le lua limao no lua tolu mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua fesuia ingo tupe ala Western Union. Le porka la melo ofisio komisio ngā ruenga le malo, tā lofa ma le laufu fonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia bawe ma ato tōna le whaatinonga, ma ia whaia ma le laufu fonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele, ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo, ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale ma malu o le atunu, e ala i pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai man mamalu lau tele o le naunau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai a oe wha ma ite swinga le lei ta alofa ma le lau fufonga fia. Tamile watine vainga le tai au le wa afatonu nei malitu la e ono ia ile tautu mala unanga nei LC fongo sa moa le lu apili nei tai au fau, tai au manuia, tai au tutoa, tai au manino ia le o tatou au lia ia ile alofa malanga le leia le tatou mata isau le langi ia o lewa e sila mai mo tilo atu e longa o penga te wha ilangi a maisi o le maa le losi ia o feso ta inga pe ona yai ia lungo penga te fa ilangi ele nei tai hao o le asonga fua le nei amatou nei Samoa aso lua sulfitu o le masina yulai ia lua fe lua se fulu ma le ono o le vea somu muli nei o le nei masina ia o le aso safa ai ulea na ananafi ia pe ona anga ia to volto tele sounding alotu ia matapo inga o nei le aso sa nai niso tātou paanga Amerika Samoa, ia mai se fo i nei tātou paanga le malo telu Amerika, ia maa lole soi fo maua maa lole langi mama. Ia lena o le whaatalofa lena le tātou polkalame lo tātou ia I lunga le tātou tālofa lawa Samoa le nei tai au. Ia ua mawhaifo ia na tātou toi wheiloa ai. Ia ele ngātau le anga le leima le lofa pule whasoa le tātou tua I lo soi fua lo malosi. Ia a o whaalo longa foi a le bulenga ma le o whainga luenga le Fixco Company langalong so malosi le tātou polkalame.
ia e pe ona ia le nei tai au ma lo so I fo maua ma lo le langi mama ia wa talo fa tu le tato wa tu le manu nei le pensula no ia ma lo so I fua lau le nei tai au talo fa tu so stuff nei ke lope ia mai se la to le wa ma ua tato fa salanga le ko penga to fa langi ia good morning wa mai o le nei tai au wa e uso ia po na wa e tapena na wa to ala fai mai ia I malolonga ia ora na fo I wa tapena I ngā luenga ia mai se fo I wa onga nei whanau ia o mātoula I nei Samoa le whai ungor vai asole na se mawai today ia nei taimi ana palase nei timunga ia o nei timunga mama o nei wanga mama o nei timunga fo ia mawai le whaasusu o le lau ele ia wa tele fo I le vai aso atoa ia o munga la ia o nei timunga ia e pe ona ia I le whai unga vai aso na se mawai today ia ma le pong sa ua mau mali atua na po ia leo fo I na mai tau ina skawai kaimia samai taimia le na timu ai ia e le tele fo ia toi uma ia so le vani mal tata ofisa nei le vave au ia o mato I mana ia le sau ma luo le savili sau ma luo le tai au ia le ti o foi o le tele lava o tato a fatu pese ma tato fatunga ia e fatu sa ia le au le lei ma le matango fie ia I le sau ma luo le tai au ia fa pena foi lava ingal nei tai au la towia ia e sa tato o tunu manatu ia manuia Samoa la tato tofi ia o lo manuia foi nei tato paanga fa funga mai New Zealand Australia America Hawaii ia o le atu Europa ia o le atu Asia le atu Europa nei tato paanga le masani lava na mafuta mai I nai se mani e foi nei fana wa onga I o le isaina ia o New Zealand Australia le tele nei tato tangata lo lalamba pa awai ia mai se nei tama fana wa le atu ia tulanga pe ona yai ia ngā luenga whawai taimi ia mai se ia o le team Samoa po le tatou au taalo ia pe ona masi atu ia whai maawe fu'a le tatou tunu ia I ta longa malo le taupulenga ia pe ona whaatina ina ma tapu vai tasi nai Glasgow ia ele nei vaenga o le masina ia tam tilo atu ia mana ia o le lea atu le tanga vai o le tatou tunu le sa whaatino ina I malato sivatau ia I le taimi fo I lea le welcoming o teams ta itasi mai atunu ta itas ia ka vai ko fo isi au ia wa ia anga ia tuale solo ia lau mai le au le atunu ia anga ia tu lau mai le au le atunu anga ia tu longo fia le sa mua ki su ia o le matango fia ma o lo maua mai pele update ia mai na ia tato wa se tato au malanga ia o lo pula lo faleli e manuia la tau ia tulanga pe ona iai ia tape nanga uma ia e ni so ta alonga le ua amata e ni so ta alonga le ua mai ia fa mania ina nisi se uma tolo la watu ia tato events le ua mai ona fatinina ia ma lo fa wina e ni so ta alonga le I amataina ia o la ia tape nanga fo ia masani ia o ai fa solo al porkala me pe ona iai but ia o lo mau mai le tala ia mai na ia tato wa auta alo le na masi ia mai so inisi fo io tai il tato tunu ia fionga minister so I minister pe ona malanga fa tasimal tato au ia o lo wanga le leila vale tua ia ele la to fa nga malanga mai so le mau ai ia tunu ai pe ona iai o se talala tamailena ia tulanga pe na ile masi ia tulauta alo Samoa ia ta alonga le Commonwealth ile nei tu sanga eni show o por kalame fa mo ngal tato malo le pe e fo nei le tai au e sta se tato wa por kalame nei le tali tulai se fulu nei le tai au ia o le sounding ale o le fa tonga le afionga ia vui Clarence Nelson ia o le
tapuni ai o le laupepa i lona soifua ngalue ma lona soifua tautua ia i le ofisa o whamasinonga ia o le ua taufialo ia ai me le tātou malo ia vea ma komisina ia o le komisi fo i leo sulfa inga ia ilo tātou tunu ia mantua la lea sa tolo mai ia le sauninga lea ia o nisi fo i o mafuanga le maanofia ia le la ua whataruina ia ina ua maua le lao le lei ia ma le lang le lei mai lo tātou tua ia o le tātou sauninga la na neil tātou tātou sfulu ia nga ia tufo ia tātou whaasalonga i le ngata lunga tātou TV iwa la ngata le malo o le leiteo o le lua api ia mai se tātou whaasalonga o le Facebook ma le YouTube ia e pei o na masan ia ile nei vaenga o le tai au ma whanga solo atuai ia tātou poloklame o le tali tala fitul tau nei na whaafonga lea ma ua se whapoponga o le tātou telefon mai vai whanua lona te whasalawina pa tali tula valu le tau nei whaamanianga soifo mas whanau ia pe a tali afo le valu e le tau nei ia ma le tele o vaenga tātou te tala noa iai ia ma tātou whaasoa iai le nei tai au good morning manuia le tau asonga fua o le afo ila sauni atu le lotu ia mai a pelu a pelu o pelu ia ma lor soifo manuia le sunga a pelu ia manuia fo ile anga ia tu sauni ngā lotu a pelu la a le o le malu telo Amerika ia o i nei tātou pa angale i le moto fiafianga wa lato sa patil nei ia tulanga ia pe ona iai ia le fesuia inga ia ma le taavilinga o le nei soifuanga lo tātou iai ia le wasonga fua tātou ia o le fato tapena si vaenga si lato sa Adalawanto le sunga vautai amosa, ia manuia o faiva nei a safau, mai malipone a Australia. Ia, vautai lau sunga vautai, manuia fo itiu te mawhaiva, ia ole nei aso i lau sunga male ainga. Ia, tātou semas tātou whaafifianga, whaatalo vatu le uso ia ruta, poro atu ia ruta, o ke sene o tupo, morning uso, manuia lau aso lo vatu, vautai tele lava ruta, e sile au le leo le ngai kenge suli. Ia, manuia fo le tāpenanga mo le tai au, angai mai, ia mō ngā luenga matiute, ia mahalol soifo manuia te o le uso, a tala watu, ia manuia te leo whaiva, e le amatanga le neiva yaso lofa tele mo oe, tala watu le sunga Elisena 4, ta lofa ntang manuia, ia mahalol soifo manuia lau sunga le fatua Elisen, ia mahalol lawa le whaafonga mai manuia tele ne yaso, Juliana Smith, good morning, tala walawa, manuia ngā luenga le yaso fau mai le li, a te tele Juliana, ia whapena foi, whamanuia le tua tiu te mawhaiva o le nei tai au, ia le sunga ia laifa le awa, lau whau malu, tai manuia ta fili, manuia tele tiu te lo whātu, God bless, tai lau sunga laifa le awa, ia manuia tele foi tiu te mawhaiva, ia e pe ona iai le nei tai au. Se manawara wati le o toi sulfitu, ma le awa minuta le ton tani o le itu le fitu, ia tātou se mai stato whawhiwhianga, musika sui whiwhiloi, o le nei tai au mai le au bese le ainga band Talawalawa, Samoa. Good morning.
ma, wa e mai ya, e wa se fola. Le ai. Ea, au mai la tau singa tama. Le ai. Ya tama, tulu pa mo se mo ma oi. Oi kikio awa konga o le ai, le ai. Aya la tama, le se me ke manga oi. E fale o ke le lunga le lima fa se fulua mo. Talofa Samoa, o so o fale moe le nei, mau mai pele ngila o laula au, I laule I tio fa fonfong, e tu e pi. O le tamile watine vahenga le tai au le o toi se fulu minuta le tana tā lea ea o le tula e fitu I le tautomala unanga ne si fongo Samoa le lua api le nei fo I tai au. Ea o le whaavivianga nā le tamaita ia aki so yusen o le nei. O le nei ia le alo le alo tātua tunu o le tamaita ia aki ea e nisi fo I o fuafanga whale ainga. Ia wai pena te whaalonga lava I le si ufongo eki. Ia o le pesele na to ina atu nei. Ia pose meo le lima o na tausanga po le ono tausanga o eki. Ia le na pu e na il pesele le pua sa moa. Tele nisi ana whatunga but o ta ua vaenga le o no. O se mitanga foi. Ia ma sila to tele tulanga pe ona iai ia
ia le taleni leo le pese ia lo mawhana wala tātou turu. Ia tu ia le maunga sa wa le fo te tiltula tulungo penga te whailang. Ia wa tele le maunga sa le o iai. Ia tulanga na i le musika lava ia le tātou tunu. Ia lei o le anga inga i lava i luma. Ia le ia mai se fo i o tau mawhainga. Ia tama whanau le tātou tunu. Whatala whātou i le sunga ia lita, tina matua ia lita, se yuli. Ia, tā lofa lava lau whionga vi ia le li i tātou lia maile amatanga le neiva iaso. Ia, manuia lau tiute wha te tele lava lita. Ia, ma lo lava le. Ala usufo i tā benanga masani o le nei tai au, anga leile li i au whaiva. Ia, ma tiute ma isal tāpo inga e le nei aso. Ia, o leo te tilo atu ma na ia il te tala ina mainga o tā longa ia le. Ale Commonwealth, ia, le sa te tala lo ia His Majesty King Charles le tolu. Ia, ta longa le Commonwealth le tala lo ia la solua sul tolu le masina nei. Le la ua solua sul fitu le nei. Ia, peno fai antul taimi o sola. E niso ta longa le ua maea. E hoi niso ta longa le ua already amata. E niso ta longa le le ia ua tuai ia ilona amataina, but o le se fululua ia nei o talonga ia ma lo tau pulenga ia e pe ona fanga soloina ia ele nei fu sanga loa felua sul maleono e ina ni se talonga ia e kova ai tai pe lo talonga le fo i malta i le ile tau sanga fo loa felua sul marfitu. Ia, o Youth Games lana, ta'alonga na le ta'ua o Youth Games, ia po ta'alonga a tupu langa talavou. Ia, le alawa ta'oto ele fofuanga i le tausanga fau. Ia, e wa inisio ta'alonga o le ua ta'oto le fofuanga ma ua au tasi o ma iai e peo na mantua. Ia, a ole amataina ia le ta'alonga le asolua sultoru le ntala lo ia le masina nei. Ia, ua mai aina fono tanga. Ia, amalo malawa le tau pulenga. Ia, le fui peo na o na tali malo ai tātou le tokom. Ia, mua whatina ina la toa fono tanga. Ia, o Minister Talonga. Ia, malo malawa le tau pulenga. Ia, mantua fui peo na whai atu le tātou o malanga. Tātou o taalo. Ia, male au malanga Samoa. Le alo taita ia le fionga i le Minister o le matanga luenga o Talonga, ma le ola fia o tangata, ia le fionga ia sewa muli le tuunga fasitoma, ia a mai se fo le fionga i le Swimming Star, ia fiu Bonifacio Vasa, ia o le Swimming Star, ia o le fo ia mai tau atu, ia e nei nisio tātou tamali il tātou tuno ambasa, ia e il tātou ambasa i Amerika, ia le loo anga ia ni ai ia mo le fa moi ia mai se voi o to tele na ni se tamali il tatu tuno ma wala va no ai malanga ne ai ia ma loto ia i tonu le tatu o ta alo ia e pe ona ai se taimi ia ona ma ua umalea tulanga e pe ona ai ale au ia ole au o ta longa le au ia o mantua ese uma tu inga au ia ole au alu talianga, ole au alu fao, ia ole au vo ilea e punga kaka, ia pisi, ia tu inga talonga na pe ona ile au, ia lea fo e sitasio alo le tātou tunu ule matua i tu matila mai lava, ia tu langa pe ona yantau mwhainga whatala watu le sunga ia beni mala, ma lol soi fo manuia ta fau, ia le lo mafuta mai papa toi au kilani, ia malolo soi fo manuia peni, manuia tele ni aso e lau sunga male ainga. Sunga ia seu malu, vai fanga futi, good morning, tau manuia, le alofa male anga leo le atua, lau sunga. Ia, manuia tiute ma ngā luenga le aso ka bless, wao te tele lava i lau sunga seu malu, ia po lau fionga foi. Ia, malo foi la uso, malolo soi fo manuia le netai au tiute ma faiva, ia epe ona iaiso tātua tudu. O le malulu fo ia mātou i nei Samoa. Mai tau ina i o whai lava sina malulu o nātunu. Ia, New Zealand, Australia, o Hawaii, ia o le malo telo Amerika.
ia o lea lava e maua ia whamatalanga ia ua whai sina malulu ia mai se fo titu la tulungo tātou penga ta whai lang whai sina malulu ia tulanga ia pe ona iai ia lea lai pe ho o mai ai nei ia mātou le malulu ia mātou i nei ia malo o nisi o le tausanga rua whelua sun mo le ono nei o ia ta ota o fuanga o lesi vai po lesi la sanga o ta longa le Commonwealth ia leo le atali malo ai ia Afrika i le tausanga rua whetolo sun malfa ia pe a tato au lia tu iai i se ola ma se malos mai le tua lua whetolo sun fa ia leo le atali malo ai i Afrika ia ai fa mautu tu langana ia i le sifono tanga le takom le fofua ia November o le masina o le tausanga nei ia le tani malo ia Antiquama Papura ia fono tanga le Commonwealth ia po o te itai o malo le taupurenga ia e pe on fofoina ia o se talalata mailina tulanga pe on ele tatou au malanga mal tatou au taalo ia ai o mai oile nei tai au ia fa na o e uso na o e mafuta mai longo sa i lunga o tele ia ma lol soi fo man wia o inei le ia matou inei ia e fa ola lol ta vale mai kile e fa malulu ia pe o tunu ia malulu ia kile hita ia fa vivela se ko fa mafanga i fo ngale tono ta vale o vaenga umanae e te tono lili o ta penanga ia o le taia wa le ngatan ta pena oe ia o lo la ia o lo ato fainga luenga o lau masini ia ta pena o malu o taia o tu wai ia to ina mal o matua ia manai fa nau ta pena le breakfast fa nau mo le aonga ia o le auli o lava onga ia ai fa pena fo ta pena ina lo awala malo sa ia ilo wanga i mai ia awala wani i sisi vaenga fu i lea i toi fa lave ia te oi ia ilo mafau fau lo wanga i mai se mai leo le tato taimi le o toi 5 minuta le toina ta lea ia o le tula e fitu le nei tai au ia manatu mai elo tato fa fifianga nei mai ane seto fa le moe tato se mai loa i le lua i fasala o nato tato telefon mai whanua e le nei tau ai mole malo nei tātou paanga e la tau le o mafuta mai le tātou live. Good morning, ma Lord Sui Fumanuia.
Tamaluan tine vahenga le taiao le o tātonu le itu lai fitu tātu se mai hea i le lua i whaasalawa nātu tātu telefon mai vai whanua o le nei taiao. Talo falawa o talo fome vei whanua o le nei tai au. Ua toi whamalsia nele o nanga whapitoa mo le susu e no le kānesa, mai singa senga se i Samoa. Na ua tau au i nā aloa ia le matanga luenga o le soifua malolo ina. Se masini fōa ta ua le tissue processor, mo le whai susu e whafo mai. O le masini ua fōa ai mai le matanga luenga mta uputal vai whafo mwhatawa inga New Zealand. E ala lana whainga paanga ma le Pacific Pathology Training Center in New Zealand. O le masini fou, ua mawhai e ona automated tapena ino whatata ingo vaenga le tino mo susuenga. Ma ua whamoe moe whaale ati le sao ma le vave o whai ungo susuenga. Whai titi ai tai mea whaatali e tangata mai. Whapea foi mal saunga le mua au whainga luenga le whal susue. Na ta ua le matanga luenga le awhianga tele o au nanga tau le susue ino wha mai ese. Talu na whaale e tonu le masini a o ke topol tau sanga taluai. Le na whaatua e le tele o susuenga o niso ngase. O le nei masini fou, o le afso soani tele le whalea atili o nanga tau suesue ino le kānesa. Whapeni si o whamai, ma whamautino ai le vave ma le whatuatua ino suesuenga, mo tangata mai, ai mese la tau o masalomia le ngase le kānesa. Ua whalauloa mai le matanga luenga o ta alonga malanga o mo le whiwhianga o tangata. Walo ia nelo na nafa ma le pule ino le malai whatupā. Ina ua mai anga luenga toi whaalea sa whamae ina. Ile masina ua mawai. E se whaasisilanga na tuina mai le aso luas iulai. Na whailoa ile matanga luenga. O talsanga umamol whaonga ino le paka. Whaapea fisilim whamatalanga winga ile no foanga. Ua tsau neo na tusa o atu le matanga luenga. O le swinga ua so o mai mga luenga toi whausi o le paka. Na ua mai a foi pōlenga sa langa ile tausanga ua mawai. Ile tūlanga sa ile malai ta alo mo whanau. Ile whaasawe malai whatu. Na talaina le paka malai fatu le masino iulai le tausanga lua o tasilima. O se vaenga le polo keti mo le atina e ino le Apia Waterfront. O le polo keti na fatu pe na fatasi le malo ni usila. E ala lana matanga luenga o le vai fafo ma fatawa inga. Whapele malo Samoa. Ile tau e silia ma le 5 wafe. Maunga luenga toe whale leia talwai nei. Salanglango ina fo ele komisina mawalungo ni usila i Samoa. Ua toe whamawina se isim tati a fo i ta alonga au i Samoa. Na ua avea Christina Harris malua i ta maitai. Ua mawhaiona au so po iele vasa o apolima mai sa vai. Anga i upolu. E 20 kilomita le mamau le whainga malanga sa ia whaamae a ina. Ile taimi ono i tū lama le tolu minute. Ma ua avea le mataimi alo i e fuafua i eitau mawhainga mole a au. Mai si sifo, anga i sa le vasa o apolima. Ua lewa na tauta ua le vasa o apolima o se tasio no fuanga sili o no whainga taa. Mole a au mau i Samoa, ono le malose pe au, ma le umio le mamau e te tau ona whea ngai ma le au a au. O le sapo ia manui o le nei vasa, e le ngata se whailongo le mawalungo le malose ma le ono sa il tangata ta alo. Ai o se matati a fui, e whaala uloa i Samoa le ta alonga au i le lalangi. O talafona mai vei whanua, manui a fuafuanga tue le aso, tō whasoi fua.
O le whautuangana mai alo ma whanau a onga le a onga tulanga lua ua whatu I whangaloa I le nei tai au. Ia pe a whai o le nā wanga mai lo sai lunga le ala tele I whi malanga inga. Ia ma o whawhanga whai le tātua tunu o I le lua I whasala wana atur tātua telefon mai vai whanua le nā pe ana tāpana ina ma whunga ina ia e le sunga le tamaita I a Feini an Fia Ferretti ia mai le tātua vaenga o telefon. Tele ni se vaenga le sa ta ua ia tātua telefon ia e pe ona ia le nei tai au tūlanga ia I le toi wha manino mai ia mo le sila fia lau tele le tātua tunu o le malai fatu le park po le malai ta alo le iai ia mea ta alo anai whanau ia po le vaenga tonu lea sa wha ingoi na yaso la wala le home and away le sila fia e le to tele pe o le ingona le sa I aso la le home and away ia le ua suia I le malai fatu o le ala I lalo le vainga ia ale matanga luenga o talonga ia malanga oa mo le fia o tangata ia po le Ministry of Sports and Recreation o le whamanino la pe o na tuina mai foi le avea ia antua le te tala whaasolo atoa le fuo mana ia wa haule lei ia na ia tātou whale Samoa le ua mai o na le santa pena mo le tātou mo le tātou fua ia o le ola o whaawawa I lava ia mana ia ia nga I mai nei a mai nei whanau e whaatau pe ei tau penga ia o si so e le upenga te le lava na ina ia e le tātou malai ta alo ia ma le tele o vaenga ta alo I le whanau ia o na ia tātou whale Samoa na e mapu le iai whai le tau singa po le ase taima le aso ia a mai se ia o le tūlanga fo I lea I le wha maina o na e fo I tutua ia tātou kalone la pisi ia mai al tau mawhtanga ia pe whanga fo I le whanau ia o na ia tātou kalone la pisi lea fo I na au mai le avea ima le wha manatu o le tātou matanga luenga ia o le wha mamaina o le anofuanga o le ngā luenga whai whaatasi o le ngā luenga whai tele ia a tātou ia wae e le vaenga fo ina le ia o le tiutea o le tiutea ia e pe one a fa pe o le anga I mai ia malota a inga ia malfa nauto tele ia fata fauta maiti ia ai anga ia papal falsa moala ia e pe o ka koeva ai ma ko falsa mo ia sola isa vai il mana naia a fai tele sila fia tato falsa mo il malai fatu o ka se mana naia falsa mo nga ile mai ai ia a fai fo ia mai se la to ia fa tali pasirva pe fa tali pasivo le o tua ia fi anga malan fangai tua ia wifi taimi pasina ia le tato falsa mo ia e tali le lo sua ma fa lo le ia lo tua ia ma wele savili malu mai tato talingalu ma ai o le tulanga nai pe ona toi fa manino mai tato telefon ia o le vaenga tonu e ngafa ia ma le vaaia ia ma le puipuia foi ia o le tato malai fatu mak le fa ina ta o ia tato telefon stasio vaenga fa manianga ia le pe ona ngalu fa ta seima anga le mai ai ia le matanga luenga o le vai fa fo le malo ni sila ia tau le mai le masini fo ile stasio masini fo ia e pe ona au mai mo siaki ia mo le ngase kanesa stasio le ngase le ua lawa lunga lava ia le tele o le foi numera o soi fua ua fano ma mau ma fao ala ngase kanesa ia o aso la sa a o ta onga a ta whaalongo a mai o le whamaioti ia le HIV and AIDS ia sa ua ia la ia lea sa o ta whaalongo le kanesa ia panta o le neiva I tau o tātou iai ia pe wa moa tua le AIDS la tau tu low tai amon whaafunga mai ia pe o le ngase lea wa lia e mai ma te tele mai taimi uma o le kanesa o le hoila wo o lava ina iai le asosi po le whaala potuputonga ia ale kanesa I Samoa o le lalangi atoa ia ona o le taumawhai lea e whailo ia e le ngata o aunga
ia o whailo foi ia a wala mo pui puinga. Ia le pe ona iai ia tamaita ia o lātou ngase lava lea ia o le ngase susu. Ai ane le tai au me le whaafonga mai. Ia e foi le ngase le tupawali. I le kānesa. E kānesa le ulu, kānesa fofonga, ia kānesa le lawalo, kānesa so se vai ngal tino. Ia o le ala pe ona whailoa le nganga whaaftai o le mantanga luenga o le soifo maloloina. Ia ona o le anga le lei mai o le mantanga luenga ia o le vai whafo New Zealand. Le ua foa i le isi masini fo ia mo le whaatino ino siaki ia ma whawhaingo fiai awa o le siwa inga te wārango mai ia o ke alu New Zealand o ke alu po whela tiro ke alu whaila o siaki ia o le cancer ia ai peila o leo o se tala fia o se tala mana ia fo i le toi maua mai ai o le masini lea ia whawhaingo fia fo i ngā ruenga fo ma ia whatalo watu i le Atalo watu le sunga Simeona Suena. Good morning, soy for Manuel, le ofisa malu male au unanga ma lo tau tua tunuu. Manuel ne yaso mafda tu Henderson ni au kilani, God bless. Ia, au tai le sunga Simeona. Manuel telefo i tuta ma favor. Ia, o le nei tai au i lau sunga male ainga. Le sunga ia tai tangoa i tai Manuel. Ia, ma lo le soy for maua tai. Malo lava le on sai ya malo fo ila la usu manuela waso adala watu le songa ya na manu vese motu makalio ya talofa good morning praise God nata fo mahutatu na ipapa toitoe ya in New Zealand sa uni fo ya usu fa nga luenga ai olofa anga fia moli ai nga umai Samoa fa manuia tele le tua fa pia fo isi utolua ya tutasi ole afa amuli ya tu mataputapua ya tu lefale toi whailoa i pe a maanawa mai lea fiafi, alo whaanga e watu ia whono ti, kone lio ve te moto New Zealand, God bless, ia. Au te tele lau whionga whono ti, ia, a mai se whoio ngā ruenga matiute, ia, manuia whoio wha amuli al tamai a tutas, ia, e sena maa nei al mea leo le mai ia, ngofa kulo o le fali fa amuli aku vai fa vevela o maka unga ingo koya ngafi fa ko koya ku se mea ya me mana yo le ala usu ala il tangata fa amuli le fali ya mana ya na wa foi ele expectation o ingale e mana wa mai ai fa ya tulo maltama malo wa o manga va foi ya va mai ya Mapuang ilo lunga lau wa vela la kuka. Ajara watu ile sunga ya le aniva sabetai good morning manuia telele tai hao. Ya manuia le tua. Ajara watu le sunga ya Rose leo. Malo so ifo manuia from Waterdown, Auckland, New Zealand. Ya malo la so ifo manuia. Ajara watu le uso ya ainga. Ya mai se fo yo tutu. Ia i Rotorua. Taro whātua i fo i le sunga ya sua John Michael Siaki. Ia, mawhatua man no whaalo. Ia, le fo i wala usu i ngā ruenga wa tiu te whai. Ia, o le nei tai au. Whaatalo whātua i le sunga le whawhengainga ia pasta ta e Siaki. Ia, mawhatua ia pele nā tete. Ia, male e kāle sia sofitu o le toi fio mai i nai... senga ya ma lo la wal soi fo manuia ma lo le langi ma ya o le stasio fa moe ha por kala me foi fa la wi lo al tato e kalesia sofitu o le toi fio mai ya e lato por kala mele fa ngoina Samoa for Christ ya por fa Samoa ina Samoa mo keriso ya le fo fa tidina le masina fo ia le aso solfitu ia tu la so tolu sulu masina okuso ia le tali tu la fitu ia fiafi ia aso umaia sulfitu ile tolu sulu ia fa malo tu ai na ia tato e kalisia ia tato e se umalava ingo e kalisia ia e tasia tato ia Yesu ajalo na tato pa anga i America Samoa ia malo so ifo manuia neva engal taiao ya manuia telefo ile anga ya to mo sounding a lot ya to ile to sa patil nei na tato pa anga i le malo telo America atarvato le usia Oriana ya masela to ainga ta pina to fo mo sounding a lot ya ole nei ta ya wanga leile tua
ia ile anga ia tu mo sau ni ngalotu a jalo wantu le sunga ia Yosefatu le wano ma lord soifo manuia le nei tau fau ia ioi ka fefe ia fa aftai la wal fa ia alo wantu manuia tele tute ia o le alo ma futa sunga Yosefatu musalato ai ngai nai otara ia I kiwi ia o ni sina tato lo faanga tato fa amnianga ia to tele na ia tato tangata le ua mafuta mai lunga tato fa salonga lo penga to fa ilang si vaenga si sa fainga luenga le po ia ma lo tawa tai ma lo nga le lue ia anga I lo fale fa sina ma lo longa lava le le ma lo ia e ala ne fo istai me le fia fi bol po anane ia to ta pena mai tiu te faiva ia la ma ko isi ko di palengi la me uma ala va na to tato po klama tala lava Samuel nei tai au tali la ma lo tai au fa sina ma lo ia kama sa wa vai vela ai sina I po kofe ia po sina I po lauti ia ole stangata sa wa klaka bing ha mai ia le ingu vai vela ia a vai foi o hotel le tau ma fai la so na fi wa tato e o lo ia so sa sole pi ka wa la lo ai nga ai lo ngai se ai nga kasi se la to kuka ia ile so sa ia ma sa ni la lo va nga le wa ma le pu ai ne ia ma to ni Samoa sole kama ngaut wa ia tato se ma tato fa fianga musika so fe filoyal neva henga le tai au ia tato se mai la mai le upor pesere mai Silia si me mangu e mau ma file mu ia na ilo le moi lungo ai kalafu aro inga moi lungo ai kalafu ia fa ka fange I maliliwange I whakafange I wa lei lor koe ngā moe ia ngofo I lunga ke ia leo so o koe mar koe su el pusa aisa ia koe ai Aloha maloni ko ko vani tolo ni to no we ahe mahe ia mai lai vai tato ai holo mai tu I pitenge lima pai hulu amo mo le no Ei o se pau pau
Wa o tu e vi fale olo savelio I nei la fatuanga sa taua falonglongo atu e tu e pi le ala leo Samoa. Te paila tu a sibio polu peo te loat e la ona au ne au ne dono. Ora na kongo ka ko ka sila fai ne wo wo ma ko suele vai. Ma vai le lupe ma lo fenga wa o la fa so so.
O le whawhiwhiangana le vaenga o le tai au, mai le overbese le sunga ya Andrew Mwavaa ma le awa usu, ia e pei ona e whaafonga mai e tātou musika, pese pisenga fo i lunga le tautoma la unanga nel se ufonga Samoa le lua api, tātou whaasalanga i lunga o penga te whailangi, ia e le nei vaenga le tai au. O le wa awhaton le itu le fitu, ia e le tai au nei o le aso kufua, ia o le ana amatai le aso tonai, ia ta amilisanga fo i lea o ta alonga whai pelenga, ia e pei o na masi ia toi fo i toa whaa, toa whaa tātou wa au fusu ia e whaatulanga mai le schedule na toi na mai le tātou team Samoa, ia i oi Glasgow, o le sunga ia di o apo, lea fusu ilan o le vaenga po le panga lea valu sulu kilo kalama le mafa, le ana a mata pe na talamalai le aso tunai, aso lua sulima. Ia, o le sunga ia Daniel Stowers, Howland, o le vaenga le lalo lima sulu faa kilo kalama le mafa. Ia, le ana fusu le afo le ono le afiafi, ana nafi le asa. O le sunga ia Marian Artong, ia, lelo ta alo i lalo le panga o le fikus hulu kilo kalama. Ia, o neila, o nā nei le afiafi le fitu wha lima. Ia, pol toi su 5 minuti tāle valu le afiafi nā nei. Pol poa nā nei. Ia, lea o le a husua i le sunga e Marian. O le sunga Maiko Seko, ia, o le vaenga le lalo le iwa sulu kilo kalama le mafa. Ia, ma wha solo anga inga ia tuilunga. Ia, lea o le a fusul tā tonu lava le itu la e tolu. I le a wauli, ia, o le aso lulu. Ia, o le asolulu na, ese lawal wha atulanga ina o tulanga pe ona iai ia tātou tālonga, ia, o tolu na ia tātou i vaenga le tātou team lea fo ina anga ia tui le tālonga fo ilea le au, ia, to lua tapa i tai ma le ali ia to tasi, ia, le pe ona iai, ia, o le updates na la tamai, te loa staimi fo inei, ia ona tu ina mai leo se update i lunga le tātou Team Samoa. Ia ai o lo manuia la tau wa le nei ni se ofisilia tu ina mai. To le talo whai a lai papa i fo whanga i o ma papa i fo pomu i o o lo manuia le vaenga tonu lea lo o iai ia tātou au Samoa. Ia i talonga a le malo le tau pulenga pe ona whanga solo. Ia o le taua ia ia o lo a vau lava vai ano le tai au ma le whaafonga mai ia e pe e tau an tau langa foi la lea i o ne e sila ma lava i ai lungo pengo te whailangi ia e pe o le nganga lava i o le tātou por kalame lea tala lava Samoa o le tui dātu ia o tala o mea lo o tutupu i te tonu le tātou o tunu ia mani vaenga foi o le Pasifika i a inga tu iai ia tātou whaasalango mas tātou tunu. Ia, mai se foi tunu mamau. Ia, malo atu le sunga ia le au moana matapula. Ia, malo le soi fo manuia le nei vaenga le tai au. Talo watu i le sunga le whaevengalia. Basta Filimoni. Ia, malo le tui alin. Ia, mai se foi o le nai i la tau sa ngai mai. Ia, mo fonutanga e ka le sia le VOC. Ia, inisi la tau le oto i te liu mo toi fo i atu. E fo inisi la tau le lava lo fai ta whaunga petong no tātou tunu. Ia, manuia tele toi aso lo o tutoi nei Samoa. Ia, mai se ta whaunga ma ta penanga. Ia, awal toi te liu atu man toi fo i atu i nā tunu mamau. O le to tele nā le iai. Ia, i tātou. Ia, onisi. E tanga i se lava le tau la songfua. O le to tele i o la tau lea sa fai po le asol nei fai lea boimen mal fo mai. Ia, ele lei lava lea la usu iai. Anga ia toi la tau fale mai. Ia, e ifo inisi la tau. O te tilo tau i lungo penga te fai lai. Ia, o tele to singa. Wa e le to e nā malaina ia le to ina mai o suafa foi ia maata. O i la tau ia foi wa. Ua maua mai o sofa inga leo mantua lo anga i pel tātou whaalawi loa ia male matanga luenga o leo whalpui ma leo le toi fuata ina i le te e atu i whala au whasaina pol tātou pol kalame ia solulo vea just say no to illegal drugs
ia o le vo ilawa angiangia mai lunga lau pepa so ta inga ia ala matanga luenga leo ia ata o ila tau leo fo ua maua ia o tele fo itos tu singa ia a ila tau leo ua whaia la tau su singa ilunga o le Facebook ia o le tūlanga fo inga le malua tātou ia tātou ia ma ne te ua tele na tusi le 5 ia ila tau ua maua maafia ia e leila wal tātou whai mali e pia ia tātou talo fo ia nganga mafau nei huso manai nei tina manai nei tama manai nei tuangane ia le ua afia ia ina ia soani le nganga le i se toi fuata ina ia o lato mafau ia ne i pia tātou ne i isu tātou manatou vo ilia a meo tātou o saa ma ato atoa ia ona tusi leo tātou 5 i o isia vaenga. Ia o le ngaluenga leo le result leo le maloloa i su enga ale matanga luenga leo fa malo fo i le matanga luenga leo le lato wa matala ia mai se volva tinonga lato pito lao. Ia ono stasio solinga tu la fono ele ngato Samoa. Ia o lalangi ato tātou tilo iai. Ia ile te leo le afianga ma le te leo le afain o tilo antu i to ela tātou nei Samoa ile io ia tātou le mele le o famtalatu ia o tilo atu lungo penga te fa ilangi le tele o atu no te tele laifafo ia ile tango feel fala awa saina le isa wai ese to inga isa ia o le isa vo ile o le methamphetamine tele o tangata ia ua nofo i lungo awala te tele. Ia ua ole mea e ka oko ai moe ai. Ua leto e alu se ainga. Ia ole tele nao le afianga ia pe ua afia ai fa le ngaina ai ia o lato mafu fau. O lesi lai tūna. O lea tūtu a ie pela matanga rengo leo. Ina ia vavi. Ia ona fo ia whaafita uli lea i tutono le tātou tuto. Awane ia o ato tātou tangata. Lea ua maua. Ia ito inga afianga whapenei. Ia awai e leo se vaenga mātango fie. Ia e leo se vaenga maana ia fo ile tūlanga leo le wai. O le wharupenga i o Samoa lea lo ta apela langi ato Samoa lea tunu kerisiano. Ia tātou ngā lua whaatas. Tulanga i pe ona iai alawinga lo fa mtalanga lena o watu le vaenga lea ia ona o tele tu susinga fu inga lewa to tele la to o fai ia o pusa le na tele la to o fai nei foi uso mana nei to ngani o maua ia ai o le ngaluenga le matanga luenga le leo la foi la wa limo tu la fono ia ila to nei pa ula wala tato te fa malo le ngaluenga fita le matanga luenga ia tātou te talo mōna i la tangata ua maua, mōna i la uso, ia mana i la tua ngane ua maua maafia. Ia maiso nei whanau. Le vaenga i pe ona iai, ia soli ngā tula whono le eisa, le lava lo o whanga solo pea, ia o sofa inga ia leo. Ia ona le tulanga fo ile ina a puti mai lava tātou tunuu. Ia ma ia Samoa i se tulanga fo ile sango le mu one i o tātou pe o tele soli ngā tula fono ia tilo tuai lungo penga te wha ilangi le atunu ma le atunu ia tulanga nai pe ona ia wha malo le usul nei tai au ia wha malo ono sai whai wale i se malo le tai au ia maua lawal fia lo fina ngalo tā pena mai ai ia mo tiute ma whai wa amata ia ole nei fo tai au Atala watu le sunga ya luse, ya malo le usu, malo le soifo manuia whaiva matiute o le nei tai au, whautai, alo watu i mo faltua, ya manuia tele le waso, whatala watu le motele se la whai, le fionga ya tofa foleni, ya maisol faltua ya tuli, ya malo le soifo manuia le nei tai au, talo watu fo i le sunga ya mantavete, ya maisele tonga ni a ewen se la to au ngā lue, ia le foi wala usu atu yuta le tala loa i nai ati na e o wha ato anga o la fumanu ia a lo lava le onu sai ma lo le tawatai ma na ia la le tau le nei tai au
pe o le fa ai maua sina fa su fo ile lo ele mani tanto meto ya manaya a talo va tu fo ile sunga ya bali ka mota ya mal falto ya meni ya mai sela u fainga luenga le rosalote ya i moteli sala fai ma lo so fo maua ma lo le langi ma nei tai out tu Susana malon fale lo ya ma lo tawa tai tu te ma favor ne yaso ya ile amatango ne yaso fua lo se amorium sala tu ainga talo fo tina ya tau le lei mai sento fai ma ilolonga ya tamaya so tu moa o le afionga ya tu tofi ya talo va tu foi i le afionga ya salesa ma la to nga lue na sale longa ya ma so lo se alena sala to wa fa la po tonga ma lo si fa tise ya na o so le afionga fo ma vanga le TA na sale longa ya ma lo se fo manuia a talo va tu foi le sunga le ma moe ya au son ya ma so le sunga ya bawa ya mo nga luenga matuti anga ya toina muteli sala fai maria tele luaso anga leile li ya mai tala to ina pe aluna tali se me mai tamale le uskai ai fa le makai mianga fia lo yai ya fa tala fa toi foi ile afionga ya mamalo ya masala to nga lue la to fa sawi nai fa le asiu ya malo foi la lausu Antal vatul tinam to ya vailoa ya salanto ainga ina no fali ilo se onsi ya masola to company inal chance malifa matautu ya maloleusu talo fa fo ile sungal fa fenga ya Reverend Hirenio ya malvolto ya lapua le se Sofia ya mai se fo ile no falo ma nei fa na ya onga le nei tayao ya malol so fo la le nei and we tell it to my favor pe ni ai ya le nei fo iwa hanga le tayao se malol tatu taimi le o to lo solo minuto le tana talea ya o le tula evalu ya tatu se mai stato fa vivianga sai foi tatu boklame tala fa lava Samoa ele nei tayao ya fai mali mai pe fai ona waga mai ilunga le tele
fiangi nganga leanga. Se mangua ko sa se vai se pa kau kala. Me leo a mio pau pau ma ngeo le mafua anga. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe wha mamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union pe wala au mai i le lua lima no lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga mawa e o tau o fesuia ingo tupe ale Western Union. Le polka la melo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Tā lofa ma le laufu fonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufu fonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai ma le mamalu lau tele o le naunau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamalu o le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai a oe wha ma ite swinga le lei ta alofa ma le lau fufonga fia
O le whawhiwhianga na le vaenga le tai au mai le owe bese le kolisi maulunga le fifi ma lefa e tu ma lo ta lofa ya o le whawhiwhila i malwa ta lofa fo ile na tu inatu ya te oe le awatu a e ma ua mai a tatu whaasalunga ile nei tai au ya ma lo le soifo manuia good morning ma lo le langi ma ya vi ia le tu nei tai au fo ya ma le nei a so fo ya mai tawa tu fo i fafo atu le tātou ofisa ya ile au le lei ma le lanu lau awa mai o tātou lau whanua ya ilona tā o tonga ma naia ma le mātango fie ya e wila fo ilai na mai tawina le malu luo a tunu o pe ona yai nā tunu i fafo ya o le lawa lo maua nei so ta inga ma le to tele o nei tātou paanga ma nei tātou tau ainga ya o lo tau whai manu ia tutusa i tātou ila lo whamalanga le lei o la tātou tua ya tulanga pe ona ya ia vaenga lo ia lala mo tātou nufu ai a talo vātou le sunga whatwhatu ya masalato ainga le mahuta mai Papakura ya il nei tai au ma lo soifo manuia talo vātou tina ia momoonga ya i nai lava i Papakura le uso ya naila mal to lua mal whanau talo vātou ya ola ya talo vātou fo ya eseta masalato ainga talo vātou tonga ne a Nemia ya masalato ainga masalo le sunga Stevie ya masalato ainga ya watalo fa fo ile fionga ya tupola Yoelu ya ma le lato au ngā le lue ya i nai New Zealand mai se fo o le falto ya Kaili ya manai whanau i nai whangarei ya ma lo good morning ma lo soi fo manuia ya te o tau le nei tai au a talo vātou ile tau whaia moi mausu walwha ma le tau si anaila ya talo vātou le alina o pati mai se fo o tai o u ya whaatalo fo ya te o tau nai tauranga ya ma lo le soi fo manuia ma lo le whaafonga mai manuia te lo tau whaiva matiu te peo ni elni aso talo vātou nei tatu paanga o Australia ya le uso ya vasa mai se fo i salato ainga ya good morning ma lo le la uso i tiu te mawhaiva ya pe ona yai whaatalo vātou i ele malo tele o Amerika nei tatu paanga ya talo vātou le uso ya tapa au ya ma se antau tonga ya Stevie ya ma lo soi fo manuia ma na tu nei tai au ya so ni atu le nga ngole li tu lang o mai pe ona yesau ni nga lotu ya to talo fa nei tatu paanga i Amerika Samoa ya talo vātou le tamai ya Samoa ma so le uso ya Solema o Lone ya msalato ainga talo vātou tonga ni atasi ya msalato ainga i Nine Oli ya talo vātou fo i le whaafonga mai ya ale sunga ya talofa ya ma so sunga whetalainga ya talo vātou ma lor soi fo manuia le tamai alua i pou ya ma so le tamai taina ya sia msalato o ngā lulue ya i lato whalainga i nai pangopango ya wha malo lawa le soi fo manuia wha malo lo nsai talo vātou i le Fetus Kitchen i nai lotapa puipaa talo vātou le Fetus Kitchen i nai i puipaa ya malo soi fo manuia le tamaita i pule ya la ya masiana u whainga luenga ya malo lo nsai malo tawatai ya i ngā sesenga fo i o tau maftanga ya awale ma malo la tātou o tuno. To tele la tau mafuta mai lunga o penga te whai langi talo vātou le tina ia se atuno ya mai se fo i salato ainga atoa lava i nai toa muauta ya malo soi fo manuia nei tai au. Talo vātou le sunga ya Eli Sau tau manuia ya manuia tele fo i nei tai au le sunga Eli ya mani ainga manuia tele tiu te mawhaiva. Tai mero wati le o tau 5 minuta le toina tā leo le itu la e valo ya fai fo ina wa e to e tau no lo fai ngā ruenga e si vaenga se a matal tāna valo ya ma lor fa malo si mai malo le usu ya fai fo ina wa e anga mai lunga la tele wa maua mai oi sina poloka vo inga le umi tele ya ole ono sai lava ma lo lava le ono sai ma lo le ala usu mai ma lor fa malo si mai o moli nei fa na ya onga anga i mai mo ngā ruenga ia polta leo toi taliwa tu fo i tuai i maota malawa ya anga leile li i fofanga mga ruenga uma ya pe ona yaile nei vaenga o le tai au fa vivia tolo vo bese nei le kolisi o le one Amerika Samoa
ia o le lau fonga fia ma ia maua fia lo loto. Tama, wa e mai ia. E watu se fola. Le ai. Ea, au mai lala tau singa tama. Le ai. Ea, tama, tunu pa mai se mo maoi. Wai kiki o awakonga o le ai, le ai. Ea la tama, le se me ke manga awai. Fale o ke le lunga le lima fa se fulua mo. Joina, o fea e usu po ye. Si e utea lua tupole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua alporo kikian mālo, la foi wako e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mose masini fo ili e bidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini yo. Ui papa, ke haru sa o alai vai teli, ili whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alu atu lai le whale komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whiu mai lo i tātou la lai funga lei, mai tele wha apea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha apea sa le longa i le 5-7-1. Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Whamalo atu ma toi whatalo whātu i le pulenga ma le o whainga luenga ia a le whale uloa whātoanga ia e nai funga lei o vai tele mai so sale longa mo tele sala whai
ia malo le lausu malo le soifo manuia tele o tautu te mawhaiva ia o le nei fo i tai au. O le o tātou le itu la valu, ia tātou se mailoa i le toi whaasala wina atu tātou telefon mai vai whanua, ia pe o na tābneina ma whongai nātu e le sunga a wheni an Fia Ferretti mai le vaenga o telefon. Talo falawa o talo fome vei whanua o le nei tai au. Ua toi whamalsia nele o nanga whapitoa mo le suesua e no le kānesa, mai singa senga se i Samoa. Na ua tau au i nā aloa ia le matanga luenga o le soifua malolo ina. Se masini fōa ta ua le tissue processor, mo le whai suesua e whafo mai. Ho le masini ua fōa ai mai le matanga luenga mta upu tau vai whafo mwhatawa i ngā New Zealand. E ala lana whainga pāanga ma le Pacific Pathology Training Center i New Zealand. O le masini fou, ua mawhai e ona automated tapena ino whatata ingo vaenga le tino mo suenga. Ma ua whamoe whaale ati le sao ma le vave o whai ungo suenga. Whai titi ai tai mea whatali e tangata mai. Whapea foi mal saunga le mua le au whainga luenga le whai suesue. Na tāua le matanga luenga le awhianga tele o nanga tau le suesue ino wha mai ese. Talu na whaale tonu le masini a o ke topal tau sanga taluai. Le na whatua e le tele o suenga o niso ngase. O le nei masini fou, o le afso soani tele le whaale ati le o nanga tau suesue ino le kānesa. Whapea nisi o wha mai. Ma whamautino ai le vave ma le whatuatua ino suesuenga. Mo tangata mai, ai mese la te olo o masalomia le ngase o le kānesa. Ua whalaulo mai el matanga luenga o ta alonga malanga o mo le fiafianga o tangata. Walo ia neilo na nafa ma le pule ino le malai whatupā. Ina ua mai anga luenga toi whaalea sa whamae a ina. Ile masina ua mawai. E se whaasisilanga na tu ina mai le aso luas fulua iulai. Na whailoa ia le matanga luenga. O talsanga umamul whaunga ino le paka. Whapea fisilim whamatalanga winga ili no foanga. Ua tsau nei ona tusa o atu le matanga luenga. O le swinga ua so o mai mga luenga toi whausi o le paka. Na ua mai a foi pōlenga sa langa ile tausanga ua mawai. Ile tūlanga sai ile malai ta alo mo whanau. Ile whaasau malai whatu. Na talaina le paka malai whatu le masino iulai le tausanga ilua o ta silima. O se vaenga le polo keti mo le atina e no le Apia Waterfront. O le polo keti na whatu pe na whatasi le malo ni usila. E ala lana matanga luenga o le vai whafo ma whatawa inga. Whapele malo o Samoa. Ile tau e silia ma le 5 se lau skul walu afe. Maunga luenga toe whale leia talwai nei. Salanglango ina fo ele komisina mawalungo ni usila i Samoa. Ua toe whamawina se isim tati a fo i ta alonga au i Samoa. Na ua avea Christina Harris malua e te maitai. Ua mawhaiona au sopo i ele vasa o apolima mai savai. Anga i upolu. E 20 kilomita le mamao le whainga malanga sa ia whaamae a ina. Ile taimi ono i tū lama le tolu minute. Ma ua avea ma taimi alo i e fuafua i e tau mawhainga mole a au. Mai sisifo, anga i sa ele vasa o apolima. Ua lewa na tauta ua le vasa o apolima o se tasio no fuanga silio na whainga tā. Mole a au mau i Samoa. Ono le malose pe au. Ma le umio le mamao e te tau ona whea ngai ma le au a au. O le sapo ia manuia o le nei vasa. E le ngata se whailongo le mawalungo le malosi ma le ono sa il tangata ta alo. Ai o se matati a fui. E whaala uloa i Samoa i le ta alonga au i le lalangi. O talafona mai vei whanua, manuia fuafuanga tue le aso, tō whasui fua.
Ia, o le nā ua whaafonga le toi whaasalau nā tu tātu telefona mai vai whanua. Ia, le tamaita ia whaini an Feferetti mai le tātu telefo team. Ina o se malawalu ati le o 5 minute te nei le tu la valu. Ha talawatu le tātu bukalame, talawalawa Samoa. Ia, i whaalolonga a le pulenga ma le o whainga luenga. Ia, a le whalitupe o le Western Union po le Fexco Company i le neivanga le tai au. Talawatu le sunga ya apelu, ia mai so le sunga va aptai, talawatu le sunga ya Jos, ia manuia tele tiu te mawhai vai pio ne le yaso. Ia talawatu fo ia le tina ya Galanga, ia mai se fo ia le sunga ya Jos, ia mai se fo ia sunga Vais, ia mai se lato o Malanga inai Amerika Samoa. Ia manuia langa ia tu sauninga loto nei tai au. Tato se mai le stato fa vivianga, ia o le sao le o bese lo vi posa o lele. Samoa wa o nei polu pale taonga mai le whainea le nifoloa polo e whaafonga mai nei si fonga o le atunuu le 5 fase fulu a mou. Feel my heartbeat, taste my sweet kiss, I'll be here forever. Wow, Marita, ya teo 2 pi.
Samuel, 2AP number 1. Le maliu o Yesu ina ia mangaloai o e mau. O se avenga e mama fatu pe ai lo ola pe amanatu i le alofa o Yesu le faola. Tonu ai lo lo tolo wali i o ni aso umalava o totoe o lo ola. O te pese ai pe ama o vivi i e mori mau i le alofa o lo atua sirisiri. Bibi i le loha, atuma wai loha. Ai awale tufa a o me ile atoa. Bibi inego, matuma waigo. Bibi inego, matuma waigo. Ai awale tufa a o me ile atoa. Kelanua isolo mai le alofa le atua ia tato ia sota tasi. Whapei o le angi o matangi pua ina mai ai le manongi o fungala au matalasi. Awa olo na lofa walilingi whaua i folava i ai so o se tasi. Ai o le a ea o se tali tate taui atuai le nei alofa ua lasi. Bibi ine loha, matuma wai loha. Bibi ine loha, matuma wai loha. Ai awale tufa a o me ile atoa. Bibi ine loha, matuma wai loha. Bibi ine loha, matuma wai loha. Ai awale tufa a o me ile atoa. Ole nei lalolangi e mawai e se atu pei o se ufiata. Ai whatau no ule whina ngā lo lea tua ua ia tā ua mai ia na walo anga. Ele ai lava se tangata e tu atu matali atu e fia poto so na paua. Awa o ia o lea tua na ia whaia o mea uma e o lava i le tangata. Bibi ine loha, atuma wai loha. Bibi ine loha, atuma wai loha. Ai awale tufa. Si e wha a Ioane whai mai awane Italia ina oa o uma. O nganga uma o e tau tino na mali uma Yesu ke riso i le tino e mai le atua lava i lato. Awa nganga uma o e le tau tino wa mali uma Yesu ke riso i le tino. E le mai le atua i lato a ole anti ke riso tonu le na wa iai nei i le lalolangi. Ai awale tufa a o me ile atoa. Bibi inego, matuma waigo. Bibi inego, matuma waigo. Ai awale tufa a o me ile atoa.
le whawhiwhianga na le vainga le tai au mai le o webese sua tolu manawe misiluk sua ia pipi I mau ma pipi I nei loa ia po upo le pese pipi I nei loa ma pipi I mau ia Yesu e manuia le tatu sivalinga le amatanga le nei va yaso se marwalu wati le o se fulu ma le ono minute te nei le itu la e valu e le tautu mala unanga le si ufongo sa moa le lua api le nei fo I tai au ia manatul tatu polkalame na fo iwa a matalia ngā luenga matiu te nisi ia mai se fo I lato e matul tal valu company ma pisinisi ia wha mahalo le usu a mahalo fo I le wha mahalo si mai tiu te mawhaiva tau amata ia o le neiva yaso po le nei yaso fua e lato fo I a matul tal iwa pia nil tele mtanga luenga ma ofisa le malo ia manatu le ua tau nuu fo I nisi e lato fo le whai ngā luenga ua tali le malu o le tai au ia o nisi o enai tau mawhai mai lunga lal tele ia malo la vale ono sai malo foi le fa malo si mai nai fa nau foi la to wa onga le wa amata malava onga le nei taimi ia tulanga pe ona yai le la valo o mai pel fa manatu le matanga le wa onga ia nai fa nau nai matua mo le tongi na mata upu ia nai fa nau Yesu esu enga fa ai o le malo ya November ia o le masina fo au kuso le su enga le cat le fa fa ingoi no le cat pe ora ia le tele o mata upu ia mai se la fo le tau sanga sulma lua le su ai ia ta penanga o le nei kwa talon tolu na ia mai se fo I o lo fa nga solo pe ia onga fo ia onga fa upopo pe tutorials ia mo nei fa na tele lava ia o le tau sanga sulma lua ia ma le tau sanga valu mo onga ia fa upopo ia po tutorials ia wala wa tapena nga la to mo la tu su enga fai o wai fai si tele ia le la tapena le katil masina fo ia o pauna su enga nei term ia ile vai nga mat tua ia o atulola ia le kwata fa ia tapena nga lava revisions ia matoi fa manatu mo su enga fai u ia le ngata final exams e su eli potu te mai titi ton la onga ia malano singa ia mai se fo ia su enga ia tele le malo pero fo foi le masina November ai ole sa le vai so le sa amata po le sa mo mua ia ole masina fo au kuso ata to au liatu ia sa vai so fo ole vai so fo lo sa ma le ai ma so ko fa alongo ko pisa la sa ma ole vai so fo la sa ma o mal vai so nei ia ile asa mo mua vai so nei ia aso salo na lua vai so fo ia le fa manatu ina ila sa ta mai ma to ina sa mo ia so la fo a mata na ta pena ia naitina ia mal fa na ia la to fo fanga masani ia mai sai ia fe tau le vai so fo mo vai so ta fia ngai ia mo le fa so wa pe vai so tau le nei ia to tele la fa ngal malo ai tali lang malu o tai au fai malia mai pe fai ona wanga mai lunga le tele ia tulanga pe na yai ia le alo so mai tu te mga luenga o le nei tai au o le aso fua a fali tu la valu tanto se mai fa mlianga so fo mas fa nau ia o le osuluiva minuti te neli tu la valu nei tai au fia anto lo bese ale Pacific Soul Ole a kongo ka ko ka a sisi le fai le nei mo ba ma ko suye vai a pa vai le lupe ma le pema o le a pasa so wa usila wa the pasa so who likes it Samoela ualanga upu e manai le taba e yona fulu e abantu ai se bantu anga tau fi maula anga nu atau nu ni malo le au manga wa tau fai mio ali itaya ole nu e tapu le matai male aba e sanga ia nei le teina tau sela fali le tomai ile palunga le aba o ngai o inga ya mataina awale vanei sasiolima afai ua usi le tufava na se paso aina
ko i piro. Wai mau ai pese ko ai isi au fai pese i o leva. E pei lao lea. Pa fofonga la oi. Le puni ala va. Benino tia fau. Ai fa fea fa le fatu e nari. Ma atunua. Siaki la bana. Topwoods on to chill. Le tu B male, fai yaso serenaders. Asuao Felicia Micaele. Le matangi vai se sai. Le fui faccio Tia maa. Heavy tamba. Rosa bye bye. E vai le mataofi pe ana fai ai tu ma. E le avia in fai mata ai via ai fa. Le rosa ha, le fatto tawa. Le tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o si fofongo le aturu le 2AB. Kulo samo le pele, lo fakunge wakangu ilenge ele. Kele mau kausanga, umile folaunga ese sila mai mo ese yo fa makala le wasau le banga kiu, wakau mai le banga kau. Ala lango peo boy a white yellow foi no fangau. Awai fo ki malie le koko masaa, le kama se ala yo a wa wakafili le ngaa. Polo loma le kalu sua fo kukule le kayo kumua. Wa au maflangangu le kayo kuya kua a wa wafakalu na fakala lo malie le fangai pa au. Kaya kokoa, male kaya o langi mama. O pepe se peku, kai makangi, ke pula ki peku o le langi a pio mai sopa olo. Ma sopa malunga, a kulak se soli a loki, ma se kau pou hangaia. Se paki mai lau aba au wale, a soa mau walunga.
O le whawhiwhianga na le vahenga le tai au mai le sunga ya Mr. T. Ia, o lo tunu usa aloto sa mua. Ia, e pe o na iai whatunga na le sa whatuina i le atoa i le 5 sultusanga o le tutu atasi o le malo sa mua. Sulima tausanga ia ua mawai. Taime le wanti lea ua lua se fuluma le iwa minuta leo te nele i tula e valu. A talovatu le sunga ya Kiristina Faifili. Ya malo le uso tautua sa mua fa manuia le tu al Paul Kalame. Tai tele lava Christina, manuia tele ne yaso. A talovatu le sunga ke pawa le vao le mafua. A talovatu le uafionga from Timaru, New Zealand. Kama siseye oke kama sa. Wa kama New Zealand kamalo ke pawa. Ya, malo atu ilo sunga ke pawa malvaltua malno faalo male ainga. Ya, malo la vol soifo manuia. Yo ai wa fiu e kau sami le apu ya malepea malekiwi ana watu tanto proclame ya fa tai tele la ma to mai manuia tele ne ya so ya to tai ke pawa ya va talo watu fo ile sunga ya so ya mazala to ai ngale lo ma to mai nei taimi ya ma lo la vol so fo manuia ma lo fo ile la usu ngal wenga batu te pe ona yai ya le nei va ngale tai au e la tau le anga mai lunga le tele ia tulanga pe ona yai ia pe talo lo inga basani o nei foi tau la so fua ia o fainga fa taunga mai se vo ila tau ia o le na malanga mai le ausu le ama mo tele sala fai pe a fai o le sa weekend atu se vai nei matua ma nei ainga ia o le lai anga mai le va o le ono ia ma fa sa o mai ile a onga fa sa o mai nga luenga ia ai talia tu lola o si ma lu o tai au manda ia ia ele si va nga mai me se va ia mai male umu ia umanga ko ingi mai ai lunga va mai o mai lo fare mai ia o kango kwa ko vangi mai fa skalonga man lu au nga ko ai lunga va ele ia va ina power me ia o se me fali ia ma no atu sunga kapiteni ia malanto ova ya o sa umai pe na tau tuaina le pa ia fa malanga il tatu tu i va mo tu lu mo tele sala fai mo tu manei ya ma lo lava le ono sa i ma lo nga le lu ya tu tau ya mai se foi ya o feta lo inga ni si o lo fe ngai malanto fa la lava tau ainga ya mai tu langa pe ni tele le fa la lava le lo o fe ngai mata tau ma liu mo tu si foi le ma tanga ma fa na ia ma se pe le ma se ma mai le loto ma le nganga ya wale ato ele foi numero titula atu tono ainga titula atu wale langona le leo ya ela to uma foi pe ona ufitia le apong sa ya mau foi fa no fa no anga ya ona wala au ale tu o so fo baleola ya pa ya tu ona au ma fan mo so il tatu por kalame ya anga leile li ya yo to tinga pe ona fenga yai ya lo nanga ngai musuia o to fina ngalo ya lango maluina ya ti nga mawhainga tale nei taimi ya tato se mai foi fa mnianga so i foma sfa nau ele nei ya so fua so lua so fitul nei vai foi le na au lia na nafi ya pola so na ilo wa so i foma la sfa nau asto na ya so lua so lima ya o ana nafi le aso sa aso lua so luono aso lua so fitul nei ya ole masino yulai ya faila na aulia stau sanga fa popol so i foma leola ya sona ya malole so i foma wia ia langa leima na lo fa le tu on fain fa popol stas se tau sanga ya iloto so i fua ya ma fa tai le tu e na tau sanga tele ya o maua ya male talo tanto por glame ya nga le pele li e tul lo to so i fua ya pele ona awanga le lei ya fo e matulu ini stau sanga ma futai ma ainga ya ma le nei so i fuanga ya alo tato wola ma tato fia ya ai le fai mo tato fa marianga na malo fa anga na tato por glame ya mo aso so i fu mas fa nau la lava sa so fa ilungaina sa so fa manatu ya pe ona pa u tonu ya so ni tolu waile ya stanto por glame la so tona me la sa aso lo sulima so lo sulona ma la so lo sulfitu ya so soniatu fa manwia tele le tua ya te o tau mana i o tau fuanga ya pe ona ia i fo ile nei vaenga le tai au ya tatu se mai lea ya ile musika mai a se ula pe se tala sa ila leo tonai
ia mo moli toi lo fa anga fa mani anga ta jo porklame ia o fa mani anga soi fo mas fa na ole tu sa mo ma yana mo ia ole tu na te fa mani ia te o ma sa a fa ua na fa mani anga i lo to soi fo ma ola Come
my salmon star. Whoop, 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 whoop. Salmon star. Whoop, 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 whoop. Oh, my salmon star. Whoop, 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 whoop. Salmon star. Whoop, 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 whoop. Hey, pretty Taylor. Whoop, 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 whoop. Oh, my salmon star. Hey, pretty Taylor. Whoop, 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 whoop. Oh, my salmon star. See that out play for boy, they kai kai lava on the waffle. You and my money out through it, so my free money fight for a leaf. I think about my money all the time. I live by Kanga. Wow, no, you man, it pick a cover. Leave my room in there. Cover out my everybody say, yeah, my Lulu and my fun there. Say, my boy, fully if I know where I my call there. You're here, you love my part there, my car, kill him a place there. Lay out swear. So I need Luna, I'm a Sofika, Samon style. I can't stop. So I need Luna, I'm a Sofika, Samon style. I can't stop. So I need Luna, that's how we Samon style. Oh, my Samon style. Whoop, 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 whoop. Samon style. Whoop, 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 whoop. Oh, my Samon style. Whoop, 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 whoop. Samon style. Whoop, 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 whoop. Hey, pretty Taylor. Whoop, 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 whoop. Oh, my Samon style. Hey, pretty Taylor. Whoop, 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 whoop. Oh, my Samon style. Kumay nunga siba say pa ake ay kolong niba. Le oy pa ko alu afang paule nga ue sa pisa. Ngale ula pa ni pole ay aka ko nga bale sa unye luwe nunga malalo ni kama. Ni may nunga lea. Kau wala ang may everybody say yeah my luwe my fatea. Say makuha ifuli ay na uwela da ay may kolea. Yo ilang ye yula mapatea may kakukili mapayo sa mea. Le au swear. Suwan ni Luna, I'm a Sofika, Samon style. I can't stop. Suwan ni Luna, I'm a Sofika, Samon style. I can't stop. Suwan ni Luna, that's how we Samon style. Oh, my Samon style. Whoop, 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 whoop. Samon style. Whoop, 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 whoop. Oh, my Samon style. Whoop, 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 whoop. Oh, my Samon style. Tenangan melay. Fang, au sole siala mayar kayar ku IP. Maboya la ku IP. Suli fa penga pala o makfalfengot ya makar kaya wi fang ngomong ngoi lengar benga laki mai ngol loudspeaker. Fa penga foi makul falalanga. Usu makaya alu loles story ai ku IP ya. Ya fa pela ngai mangingwa so sempre. Fongo Samoa, le 2AP. Ole tamile wantine vaenga le taya ole o toe se fulu male valu minuta le tona tali ole tula Eva ya ile tautu mala unanga nei ale se fongo Samoa le 2AP. Ajalo vantul vato ya Margaret Cowley lupo vai lua ya taya manwia malo tautu atunu ufalang longo atu au kilani New Zealand. So ifo manwia la o fionga vato Margaret ya malole ono sai manuia tele nei yaso manuia nei va yaso ya manuia fo ilo tapo inga alo vatul tato por kalame le fa mai ke power bluetooth no uto filau le mafua le vao ke power ya ole aso fa nau ole osionalo ale li ile ya sole bluetooth sole ele lo pesa alo til lingua ole atoanga ya ole iwa tau sanga ole atali ya bluetooth no uto filau le mafua le vao ke power ya vi ia lama mfa fo vi ingol te male langi ya ona umfai ole atali ona ulia mai le iwa tau sanga ile so a tai fo ile tua lan tau singa malan fa malo longa ya te oe mai lo la ititi o mai ne iwa tau sanga wa e ulia ya ole tatalo ma o mamami ya ngalele atua ya mafoa ilo malosi fa aula na fa malo longa ya te oila tali ya maana fa manianga tele lo langa tup wae ya via oyo se tama le lei mo stai
iau mātua, ia, ai whaasilisili ai loa lofa i le atua, via fo i oio se mea whainga aluenga, a le atua, ia, mō lana whi aumalana ngā aluenga, i le lumanai. Alo whaanga moli o uso mo tuangane, ia, ai mai se ai o ai ngā umalava i Samoa nei, maa tunu mamau, ia, ai afe maafe alo whaanga mo oile atali, ia, mai iau mātua, ia ke paua le vau le mafua, ia, mamami. Ia, alo whātu fōli tātou polo kalame, Blue Health. O alo whai a kusoli. Ia, o Blue Health e se mer ko inga Bluetooth, Iyo, o mea ia le au mai lunga Facebook, o le se mai o whapea soli. O first time ho whalongo se ka ngaka o whaingo ia Bluetooth. Ia, o Blue Health, ia le suafa sia tali isia. Ia, le whamanuia mai ai ia. Na iona tua aia ke paua malwhaltua. Ia, manuia tele lo wiwa tau sanga Blue Health i le nei aso fia. Ia, le na, lasto na, le nau dia i le iwa tau sanga le atali ia Blue Health. Ia, alo whaanga fo ina al tātou poklame, whaamane al tātou poklame. Ia, anga leile atua a pele lo wola tup wa. Ia, avea oio se fetu pupula. Ia, le o le mana onga se utama. Ia, avea oio se mea whai ngā luenga. Ia, i le ngā luenga le atua. Ia, wala i loa lawa kepa. Ia, wa misi a kuanga ia. Pasi atu lol polo ia te oe san. Manu ia lawas whanau atali. Blue Health. Ia, alo vatul tātou poklame. Ia, alo vatu fo i lai manuia lava o le tātou whaitu. Lai manuia stau whale lai oi. E le tātou territory. Ia, tātou se mai whawhiwhianga. Musika so i whewhiloi o le nei vaenga le tai ao. Ia, whamaila ia o le musika lea. Ia, mai le hoi bese le la oso. Ia, o hafo ini wha le tonu na iai. Ia, tia i nuu le aina mai le la oso.
soa o talavo ile tele o me aloloa male so ia ile ana inu le aina ai lo tuai malo umapatia o tele sapiente paia soa o talavo ile tele o me aloloa male so Fa au so le fiala mai ar kar ku ai pi e mo moya la ku ai pi so le fa penga fala on mak fa ngat ya makar ka ya ya pi fa ngoro ngo i rengal benga la ki mai ngol le speaker e fa penga foi ma ku fa le langa ku ma ka ya alu do le story ai ku ai pi ya fa fiala mai mangingo aso sempre Fongo Samoa le 2AB. KQIP number 1.
Ia o le whawhiwhianga na le vaenga le tai ao mai le o bese so o whale moe ia ma le ta lofa lava sa moe pe ona iai ia a tātou whaasalanga ma tātou musika ia ilunga le tātou poklame ta lofa sa moe i whaalalonga a le Western Union. Ia taluai ona o le mai tau atu le tātou taimi to e ono minuta le tona tāle le itu la iwa ia e manatu lea o tātou iai le si ui ma le tāwalunga ia o le tātou poklame ta lava sa moe e le nei tai au. Mo le nganga wha tai tele lava le pa ia ma le mawalunga na ia tātou pa anga wha fonga ia e so o staff o le tātou a tunu ia mai se fo ia le mahu tamai a tunu e fia o le nei langi ia ilunga tātou penga te wha ilangi wha tai tele lava ia mo lau fi autu susia ia o lau wha talofa o lau wha manuia i le nei aso ia o le te talo fo ina le tātou porkalame ia so animanga le atu le atua ia te utou whaiwa matiu te pe ana whenga ia mai se lau maua ina tunu ia i le malulu o le vevela o le sui ia i le tau te tele mau te mai tātou porkalame mo le voilole nganga wha tai bulenga ma le o whainga aluenga le Fexco Company lango so malo sil tātou porkalame tala lava Samoa ia i le amatanga fo i le neiva ia se bol nei so fua ia whamanuia tele le atua ngā aluenga matiu te wan tau tuaina o lo tātou tunu o se iau lea wale awhale i tulai ono i le tai au maumua ia ona tue maule se isi wapopongo le tātou poklame tā lofa lava Samoa. A o le iaso ngā luenga matiu te whai o wheanga iai tangata malano le antiae ia so ani mata i tātou le nganga le tua e manuia le tātou sablinga ma le tātou whalaunga i le amatanga le neiva iaso. Tātou tau maa vai ia i le whaawhiwhianga ia mai le awabese a le paunga ta ilongo i pule ia ona mai ele tātou so ta inga ia ele tāleiva ia ona o nisi fo i so ta inga tu sao ia pe ona ia le teo whaamalo New Zealand manuil ne aso a lofa te le atu tātou porklame nei tulmano le pensula manu manuil li i tau whaasifua. She